okokera. Onsewa ndiwo Alevi. Aloni anabadwa Farao asanalamulire kuti ana achihebri anabadwa aziphedwa. Koma Mose anabadwa mu nthawi yovutayi, pamenepo kuti Farao woyambayo atamwalira ndipo anabwerayo analamulira kuti ana achihebri akabadwa aziphedwa. Mose atabadwa anasungidwa kwa miyezi itatu, ndipo chifukwa choti ndi wokongola mayi ake anachita chisoni kumupha mwanayo, ndipo patatha miyezi itatuyo anayika m'bokosi lopakidwa phula nakaponyera m'madzi. Anali ndi mwana wake wamkazi mzimayiyo pa nthawi imeneyo, ndipo mmene anamponyera m'madzi mayiyo analira napita ku nyumba. Koma mwana wamkaziyo kapena kuti mlongo wake wa Mose sanapite kufuna kuona chimene chingachitikire Mose. Mwana wamkazi wa Farao anapita mbali mwa nyanjayo kukacheza ndi antchito ake, ndipo ataona bokosi lokongola likuyandama, anakasuzumira napeza mwana wokongolanso mkati mwake. Ndipo pamenepo anatuma antchito ake kutenga kabokosiko nachosamo mwanayo, ndipo anaona kuti ndi wang'ono kwambiri wofunika kuyamwa. Ndipo anatuma mwana amene anali mbali mwa nyanjayo, amene ndi mlongo wake wa Mose, ndipo pamenepo anamutuma kuti akayitane mzimayi wina aliyense amene angalembedwe ntchito yoyamwitsa mwanayo. Ndipo mtsikanayo anathamanga kwa mayi ake nawayitanira ntchitoyo, ndipo Mose analeredwa ndi mayi ake ngati mayi akewo antchito a mwana wamkazi wa Farao. Atasiya kuyamwa Mose, mayi ake anamutenga kukamupereka kwa mwana wamkazi wa Farao. Tero kuti tsopano Mose anakhala mzukulu wa Farao, mwana wamkazi wa Farao. Haleluya. Atakula Mose anapalamula mlandu wokupha Mwigupto pofuna kuteteza m'bale wake Mhebri. Ndipo pamenepo anaona kuti mlandu ndi waukulu nathawa kuthawira ku dziko la Midiani, kumene anakakumana ndi ana a Yatere amene anawo anavutika poweta nkhosa zawo. Pamenepo anatengedwa Mose kupita kwa Yatere, ndipo Yatere anamukonda Mose namukonda akhale mpongozi wake. Nkhanza za Farao zinafika pofuta, kufikira tsono Mulungu anamuwuza Mose ku dziko la Midiani kuti apite akapulumutse ana a Israeli. Anazikayikira Mose, koma Mulungu anamulimbitsa mtima namuonetsa zozunza zingapo. Ndipo choyamba chapadera anamuwuza kuti aponyere ndodo yake pasi, ndipo ndodoyo inasanduka njoka. Kenako anamuwuza kuti ayike mkono wake pachifuwa, ndipo mmene amatulutsa mkonowo unasanduka wakhate. Atabwezerezanso pochosa unali wabwinobwino.
zimenezi zimachitika, mawuwa a Mulungu amatuluka mchisamba choyaka moto chimene chinamuonekera Mose kumene amaweta nkhosa za mpongozi wake. Ndipo anapita Mose kuti akapulumutse ana a Israeli. Kumeneko anakakumana ndi Aaroni amene Mulungu anamtuma ndi cholinga choti akamuthandizire, pakuti Mose anadandaula kuti mayankhulidwe ake sakakwanisa kuyankhula ndi Farao. Anakondwera pakuti anakhala nthawi yayitali wopanda chiyembekezo. Ndipo Aaroni ndi Mose anazipereka kwathunthu nalowa ku nyumba kwa Farao. Ndipo atafika ku nyumba kwa Farao, Farao anawafunsa kuti Mulungu wanu ndani kuti ndikamumvere. Ndipo anawafunsa kuti aonetse chozizwa china chake chimene iyeyo Farao angakhulupirire kuti atumidwadi ndi Mulungu. Ndipo Mose anatuma Aaroni kuti aponyere ndodo yake pasi, ndipo ndodoyo inasanduka njoka. Koma Farao anaziona zochepa nayitana amasenga ake. Ndipo atabwera amasenga nawonso ndodo zawo zonse anaziponya pasi ndi kusanduka njoka. Koma ndodo ya Aaroni inadya ndodo zonse za anthu amasengawo. Akabadwa aziphedwa ndicho linga choti kusapezeke wina wake wowapulumutsa ana a Israeli. Koma nthawi itakwana okondedwa, omwewo azambawo anakanika, anapereka ulemu. Ndipo omwewo amafuna kuti ana a Israeli azivutikawo kuti mwina mwake mwana aziphedwa, mwana akabadwa aziphedwawo ndi amenenso anasamalira wowapulumutsa ana a Israeli. Hallelujah. Ndimati ndikuuze ndiokondedwa kunena kuti amene amakulepheretsani lero lino kukhala pa banja labwino ndi amene azapereke matikiti a ukwati kwa anthu kuti ukwati bwerani ukwati, ndi amene azapereke chifukwa nthawi ya Mulungu izakhala yakwana. Ndikunena kuti amene amakulepheretsa ntchito, amene amakukhomerera kuti usayipeze ntchito, ikakwana nthawi ya Mulungu, anthu amenewo ndi amene iweyo amakupasa invitation, amene amabwera ndi kalata yoti yokuyitana ku ntchito kuti akuti mupite ku ntchito nthawi ya Mulungu. Itakwana nthawi, Farao anasamalira owapulumutsa ana a Israeli waulere. Haleluya, waulere. Ngati nyo muli mmodzi okhomerera anzanu kuti asapeze daliso, ndikufuna ndikuwuzeni simungakwanise. Ikazangofika nthawi ya Mulungu pa amene mukumukhomererayo, ndikukuwuzani ndithu inuyo ndi amene muzathandizire kuti iyeyo afike level imene Mulungu akufuna. Ambuye azagwiritsa ntchito inuyo mozisamala. Tamvani okondedwa chonena cha Mulungu. Mose atadandaula kuti ine ndine wachibwibwi sindingakwanisa, Mulungu anayankha kuti kodi olumala Mulungu wawo ndani? Ndinawalenga sine?
Exodo 4 verse ya 11. Tero kuti anakudalira ni Mulungu posatengera kuti muli ndi chani mukuoneka bwanji ndinu otani, koma anakudalira ni Mulungu chifukwa osauka ndi olemera onsewo Mulungu wawo ndiye Mulungu wakumwamba, Yehova Mulungu wamakamu. Timati ndipezereko somwayi wokondedwa kunena ichi, kunena kuti Mose ndi Aaroni atafika pamaso pa Farao anatenga njoka ndi kuyisandusa, ndipo njokayo anatenga ndodo kuyisandusa, ndipo ndodoyo kusanduka njoka. Amasengaso atabwera anapanga chimodzimodzi zofanana ndi zimene anapanga Aaroni ndi Mose. Timati mkuuze lero lino kuti amasenga abwera ambiri amene anthu tikuwayesa kuti iwo ndi atumiki a Mulungu, ndipo tikusokera nawo chifukwa pamene tikukumana nawo paja mzimu wawo timagawana nawo, timagawana mphamvu, timagawana mzimu ziwanda. Zimenezo zimatipangisa ife kusokera chifukwa amatiuza kuti tilandira chozizwa pamene mitima yathu ndiyoyipa ili chiyipire, ndipo satizuzula, safuna kutizuzula. Chimenechi ndi chimene chimakhala chinyengo cha Satana, cholinga choti atibise, atiseke maso, tisapenye njira ya kumwamba mozisamalaso. Nthawi yasala pang'ono okondedwa, Ambuye akubwera, ndipo azafuna kuti inuyo mtima wanu ukhale woyera, ndicho linga choti mupite naye kuphwando lalikulu, phwando losatha. Tero kuti kuzunzika kwanu Ambuye amakuona, kuzunzika kwathu Ambuye amakuona, koma akutikonzera kumwamba dziko lopanda kuzunzika. Chonde lapani, musazinyenge nokha, lapani tchimo lanu, tembenukani mtima. Amen.